20 íslenskir vísindamenn birtu í fyrra áskorun til stjórnvalda að gerðirði úttekt á samfélagslegum þáttum fiskveiðistjórnunar. Fulltrúar vísindamannanna hafa átt fundi með Jóhönnu Sigurðardóttur og Steingrími J. Sigfússyni. Níels Einarsson mannfræðingur forstöðumaður stofnunar Vilhjálm Stefánssonar í hópi vísindamannanna 20. Níels Einarsson, hvaða undirtektir fenguði hjá Jóhönnu og Steingrími þegar þið stunguð upp á rannsókn á samfélagslegum forsendum sjávarútvegsins? Við fengum ágætis undirtektir eða bara tekið vel í þetta og áttum ágætan að því er við heldum fund með þáverandi sjávarútvegsráðherra og forsætisráðherra. Þetta var reyndar í lok júlí. Í sumar? Í sumar, já. Og hvað er það sem að fræði með vilja skoða? Við viljum reynum veru skoða, okkar hugmynd var svo að buðust til þess að hjálpa stjórnvöldum við að láta gera eða framkvæma úttekt á samfélagslegum þáttum fiskveiðistjórnunar á Íslandi, svona á mannamáli fjallað fólk og fisk og íslenskt þjóðlíf og við ætlum að gera þetta eftir kúnstarnarreglum og á hérna óháðan og vandaðan hátt. Hefur þetta ekki verið rannsakað á undanförnum árum til að mynda áhrif kvótakerfisins á byggðirnar? Ekki á neitt heilsteyptan hátt. Það er náttúrulega bara eitt þáttur af mörgum sem þarf að skoða varðandi samband fiskveiðistjórnunar og þjóðlífs og samfélagsþróunar. Margt annað sem þarf að koma þar til. En nei, við erum svo sem ekki verið neitt sérstaklega frábrugðin öðrum fiskveiði þjóðum, ekki látið framkvæma slíkar heildstæðar úttektir sem gefa góða yfirsýn yfir þessa þætti. Þeir þættir sem fræðimennirnir 20 vilja rannsaka er sjálfbær nýting sjávarauðlindina til langframa, eins og segir í bréfið þeirra til stjórnvalda. Þekking á lífríki sjávar og rekstrar umhverfi sjávarútvegsfyrirtækja og samfélagslegar forsendur sjávarútvegsins. Stjórn fiskveiða er samfélagslegt málefni, segja fræðimennirnir. Hún snýr að manngerðu fyrirkomulagi hvernig veiðar fara fram, hverjir fá að veiða og hvernig afrakstið er skipta á milli útgerðar aðila og samfélagana sem veiðarnar stunda. Veiðarnar og stjórnum þeirra er samofin íslenskri menningu og samfélagsgerð. Þeir sem undir bréfið til stjórnvalda rita eru háskólamenn úr heimspeki, mannfræði, sagnfræði, landafræði og sum þeirra rannsaka sérstaklega sjávar auðlindina og veiðarnar við erlendar fræðistofnanir, beggja vegna Atlantshafsins. Níels Einarsson, sem forstöðumaður stofnunar Vilhjálms Stefánssonar á Akureyri, dvelur í vetur við slíka rannsóknur í Tromsö í Noregi. Deilur stjórn fiskveiða og skiptingu afrakstus af þeim og veiðigjaldið hafa risi hátt á Íslandi að undanförnu, Níels. Snýst þetta ekki bara peninga, völd og áhrif? Ég held að það sé ekki sérstaklega deilt að hérna að völdum yfirráð yfir náttúruauðlindum eða öðrum gæðum og björgum því fylgir völd og áhrif og þar með möguleiki til að hafa áhrif á samfélagsþróun umfram aðra og aðra hópa. Þannig að það er eftir miklu að slæjast og náttúrulega Íslandi er þetta sérstaklega mikilvægt vegna þess að við höfum ekki mikið annað hvorki núni til framtíðar. Hvað heldur að verði erindi ykkur fræðimanna? Dettur það bara niður dött? Nei, það held ég ekki. Það er, mér sýnist nú reyndar á svörum stjórnvalda svona bara síðustu daga að það sé vilji og einhver áhugi á að úttekt eða mata þessu tagi fari fram. Ég held að fólk átti sig á því að það er mikil þörf á að hérna að efla svona almenna og upplýsta og lýðræðislega umfjöllun fiskveiðistjórnunarmál sem mikilvægt viðfangsefni í þróun samfélagsins. En það hefur bara ekki, gatinn er bara sá að það er ekki nóg að þessi vilji og áhugi, það er líka að skila sér í einhverjum efnislegum viðbrögðum og hérna þannig að þetta verið framkvæmt. Þið höfðu hugsað ykkur að ljúka ykkar rannsókn á samfélagslegum forsendum sjávarútvegsins
og rekstarumhverfinu og sjálfbæri nýtingu ljúka þessu öllu já, fyrir næsta vor? Sko, í okkar tillögum og verk áætlun þá gerðum við ráð fyrir því já að geta kynnt verkefnið á ráðstefnu miðjan mars. Mér sýnist nú ekki að benda til þess að því geti orðið úr því að þessi mikli dráttur hefur orðið á. Hins vegar má vel vera að við setjum málið einfallega þá í annan farveg, þar að segja að vilja ekki hérna í raun og veru leggja þessu lið á þann hátt sem að við vorum að vonast til og þá getur auðvitað svona úttekt tekið á sig önnur form, hvort sem það er í svona heilsteyptu þema hefti í fræðuriti með greinum og hérna skrifu það á mannumvali eða annan hátt. Þið hafðu séð fyrir ykkur kannski frumvarp til laga fiskveiðistjórnum sem að byggði svolítið á ykkar rannsókn? Ekki endilega, þetta hefði ekki komið fram á þeim tíma, það hefði svo sem skipt megin máli. Sko upphaflega hugmyndin útvekta þessu tagi kom fram reyndar fyrir einu hálfu ári síðan, þar að segja með blaðagrein í fréttablaðinu þar sem að ég og Anna Karlsdóttir, lektor á Háskóla Íslands, lögðum til við stjórnvöld að þessi leið yrði farin og útskýrðum og rökstuðum það. Ef menn hefði tekið við sér strax þá hefði við náttúrulega þetta allt leiði öðru í sig við, en úttekt af þessu tagi, sko, hún þarf ekkit endilega að vera beint innlegg í einhverja pólitíska dægumála umræðu eða pólitíska umræðu. Hún getur verið mjög gagleg einfallega vegna þess að þarna er verið að útskýra kannski ákveðna þætti sem að mikið er umræðunni og kafa niður í ákveðin málefni sem að við höfum afskaplega grunna og yfirborðslega umræðu svona í hinu pólitíska samfélagi og reyndar kannski almennt. Þannig að það var nú svona markmiði með þessu. Gunnar Gunnarsson rætti við Níels Einarsson.